Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan kami, Bocah Ledok TV. Kali ini kita mau ngapain, Li? Persiapan bagi-bagi takjil. Bagi takjil. Ya. Sekarang kita lihat prosesnya. Nah, Bang, ayo Bang, prosesnya Bang. Bang, prosesnya udah berapa persen ini? Baik, kita 70%. Ini lagi bikin apa ini? Ya biasa, buat biasa kita ambil. Kayak gini nih. Lihatin tuh. Tangannya. Mantap. Jadi ya ini ya, set dan gede-gede banget lagi. Ya, yang semangat ya. Kita mau bantu doa aja nih. Lihat, kita lihat tuh, ahli banget tuh Caranya. tuh. Cara bikinnya gini. Tuh. Ini namanya Namanya apa itu? Kue risol. Risol. Ini lagi bikin risol nih, Bang Boyong nih. Kita sore. Ya. Untuk tahap ini kita udahan dulu nih. Gue mau beneran dulu nih buat besok beres risolnya. Sian Bang Boyong dewe kan ini. Ya, ya tunggu bantuin besok. lah ya. Iya, tunggu besok ada yang kita buat lagi. Oke? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama kami, Bocah Ledok TV, ingin membagikan bagi-bagi takjil hari ini ya. Semoga acaranya sukses dan lancar. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini alhamdulillah kita bisa membagikan takjil untuk Ramadan hari ini untuk keluarga Bocah Ledok. Makasih semuanya, semoga berkah. Amin. Semoga makin sukses lagi ya Bocah Ledok. Amin. Soang itu. Soang itu. Bos, gimana Bos? Apa? Ayo Bos Soang. Cuma soang gimana? Pokoknya buat Bocah Ledok makin jaya ke depannya. Amin. Amin. Pak RT udah selesai belum? Alhamdulillah pembagian takjil untuk Ramadan hari ini berjalan dengan lancar, selesai. Habis semua. Semoga berkah buat kita semua ya. Amin. Amin. Untuk kedepannya makin kompak lagi buat Bocah Ledok. Amin. Nah, sini, Mas, sini. Sini Bu RT, Roman ngeceklok bae di situ. Sini mari. Sini, Bu RT. Ayo Bu RT mau ngomong apa kali? Patah dua patah. Ya, apalagi ya? Untuk kedepannya mungkin kita bakal ngadain acara lagi. Amin, semoga doain aja. Acara untuk halal bihalalnya mungkin nanti ada. Tenang aja dari Bocah Ledok. Coming soon. Oke. Ketemu lagi untuk Ramadan yang tahun depan. Insya Allah. Ya, biar supaya kita panjang umur. Amin. Makin sehat. Amin. Berkah selalu buat Bocah Ledok TV. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Minal aidin wal faizin. Oh. Pesan lu ini menu Kalau itu pertanyaan namanya. Center, center, center. Pertanyaan. Center, center itu menu jual gorengannya center. Ini arti menu jual gorengan di RL. Kita tanya ke pemilik. Itu maksudnya apa? Gimana itu porsinya itu bisa menu jual gorengan? Maksudnya gimana itu? Itu maksudnya kita jualan, ada menunya, Iya. dan lain-lain. Ya, misalnya kayak gorengan, tempe. Dulu, gua ralat ya. Dulu bentar. Ya. Tanpa orang ini orang lihat pun lu orang tahu lu jualan. Ya kan sebelum tulis, kan sebelumnya nggak jualan gorengan. Wah. Udah bulan puasa. Kagak, yang gue nanya gini aja dah. Kenapa? Menunya mana? Menunya, Kenapa menunya. menunya posisinya di atas habis ini jual gorengan pokoknya Biar detail. Enggak detail, orang itu malah bingung. Jual Menu jual ini apa? Jual gorengan lah. Lah, gorengan. Berarti yang menu itu jualnya jual gorengan. Itu menu jual itu Berarti termasuk menu. yang punya namanya si menu. Ada bacaan jualnya agak? Jualnya. Jualnya. Agak, nggak mungkin ada. Gue jadi kesel. Kata injek bumi 3 kali biar masuk. Di mana? Di.